Mae'r adroddiad yn un pryderus ac yn edrych ar sefyllfa byd natur 2023. Yng Nghymru fe nath arbenigwyr edrych ar bron i 4,000 o anifeiliaid a phlanhigion. Roedd 18% mewn perygl o ddiflannu'n llwyr, gan gynnwys y llygoden ddŵr, madfall y tywod a'r blodyn yma sydd i'w gweld mewn twyni tywod. Mae 95 o rywogaethau neu species ar y restr wedi diflannu yn barod o Gymru. Felly, beth sydd ar fai? Wel, sut yn ei reoli'r tir? Mae 90% o Gymru'n dir fferm, a lot o hwnnw'n lastwell ar gyfer defaid a gwartheg. Mwyn i fywyd gwyllt fyw, mae angen mwy o amrywiaeth ar y tir yn ôl gwyddonwyr. Mae newid hinsawdd wedyn yn ffactor enfawr arall. Tymereddau uwch yn effeithio'n tymorau ni a phryd mae phlanhigion yn tyfu a faint o fwyd sydd ar gael i bryfed. Ond dyw hi ddim yn ddi i gyd. Os ymdrech i warchod natur, mae yna obaith. Mae llawer mwy o ystlymod yma, 76% yn fwy ers 1998, a mwy o filipalod hefyd. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud bod nhw'n mynd ati i daclo'r broblem.